Hai. So ini adalah soalan ke-6 bagi chapter 11 direct current. Anda diberikan satu litar figure 2 with 3 of non-resistor. R1 is 1 ohm, R2 is 6 ohm, and R3 is 13 ohm. And you have a power supply over here with 12 volt. The circuit was simplified to you, and you are given the directions of current and the sign of the current. So obviously the current in this main circuit will be total difference with the one in a small circuits. And as we can see over here, your current from the power supply will move to these directions, going through to R1 and then come to your junction. So dalam litar ini anda mempunyai junctions. So apabila I itu masuk ke dalam junction ini, seperti yang saya telah terangkan di dalam topik Kirchhoff law, current tersebut akan terbahagi dua. So current pertama saya panggil sebagai I2 yang lalu di R2, manakala current ketiga yang lalu di R3 saya gelar sebagai I3. Apabila current ini telah lalu di resistor masing-masing dan bertemu kembali di junction ini, mereka akan keluar sebagai satu current yang sama dengan nilai I yang mula-mula tadi di sini. Okay? So kita ada a weird combinations over here. Kita ada pasangan resistor yang paralel di dalam ini. Apabila dua ini saya combinekan menjadi satu resistor, resistor ini tadi akan menjadi satu pasangan sesiri pula dengan R1. So soalan pertama anda diminta untuk mencari total resistance. So anda kena selesaikan stage by stage, selesaikan terlebih dahulu yang di dalam ini, di mana loop kecil ini berlaku. So di dalam ini seperti yang saya katakan tadi, berada di dalam keadaan paralel. So untuk mencari nilai paralel bagi total resistance for parallel circuit for resistance, saya sepatutnya akan dapat menggunakan rumus ini. So saya akan gelar total resistance for this small loop equal to R23. Dia adalah hasil tambah of the 1 over R2 with 1 over R3, di mana nilainya akan seterusnya membawa kepada R23 saya sepatutnya equal to 19 over 78. Sorry, it's supposed to be terbalik sebab saya telah terbalikkan. So sepatutnya nilai adalah 78/19, which is also equal with 4.11 ohm. Now saya tidak berhenti di sini kerana saya diminta untuk mencari R total. So apabila dua ini saya telah combine menjadi satu, saya akan dapati litar saya yang baru adalah sedemikian rupa. So ini adalah R1 saya dan ini adalah R23 saya. So ini adalah R1 saya, ini adalah R23 saya yang saya telah gabungkan. So kalau anda lihat, anda perhati di litar baru saya, R1 dan juga R23 saya sekarang berada di dalam keadaan sesiri. So untuk mencari resistance total of the resistance untuk sesiri, sambungan sesiri bagi resistance, anda hanya perlu tambah kedua nilai tersebut, di mana dia adalah hasil tambah R1 plus with the R23, which is equal to 1 plus with 4.11 ohm, akan membawa saya kepada jawapan akhir 5.11 ohm. So ini adalah R total bagi keseluruhan sirkuit saya. Baik, saya ke soalan kedua. Soalan kedua, saya diminta untuk mencari voltage yang lalu pada R1 saya. So untuk mencari nilai voltage yang lalu pada R1 saya perlu
V yang lalu pada R1 saya equal to I didarab dengan R1 saya. Memandangkan, kalau anda perhati di letter yang baru saya ini sekarang di sini, kalau anda perhati R1 saya adalah di luar daripada sistem R2. Oleh itu, apabila current saya mengalir daripada power supply, R1 saya akan directly dapat total of the current yang keluar daripada power supply saya. So I saya di sini adalah total of the current for this whole circuit. Okay, so untuk itu saya perlu mencari I total saya terlebih dahulu, di mana I total saya adalah V total dibahagi dengan R total. So V total saya diberi nilai 12 volt. R total saya telah cari di bahagian A saya 5.11 ohm. Saya sepatutnya dapat I total adalah 2.35 ampere. Kemudian saya bawa nilai saya ini ke equation saya ini kembali, di mana untuk mencari nilai V yang lalu di R1 adalah saya perlu darab 2.35 didarab dengan R1 yaitu 1. So jawapan akhir saya adalah 2.35 voltage. So ini adalah nilai yang lalu juga di R1. Okay, so itu adalah soalan B. Now soalan C, saya diminta untuk mencari current yang lalu di R2. So current yang lalu di R2, sebelum itu saya akan padam semua ini agar anda boleh nampak dengan lebih jelas. Okay. Saya diminta untuk mencari arus yang lalu di R2 saya. So untuk mencari nilai ini, saya perlu gunakan rumus Ohm's law sekali lagi, di mana I2 saya adalah hasil bagi di antara V23 dibahagi dengan R2. Okay, now take note bahawa V23 ini saya boleh dapatkan, saya ada ini, sekarang saya perlu untuk mencari V23. Untuk mencari nilai V23, V yang lalu pada seluruh sirkuit ini adalah baki daripada V yang digunakan oleh resisten bernilai 1 ohm. So untuk mencari nilai V yang lalu pada R2 dan R3, saya hanya perlu tolak V total dengan V yang digunakan oleh R1, yaitu V total saya adalah 12 volt minus dengan V yang digunakan oleh R1 saya telah cari di bahagian B, yaitu 2.35 ampere. So V yang digunakan oleh 23 saya adalah equal to 9.65 voltage. Saya tidak berakhir di sini kerana soalan minta saya untuk mencari I2. So saya substitute ini, nilai ini 9.65 voltage dibahagi dengan R2 saya yaitu 6, saya akan akhirnya dapat nilai current arus yang mengalir di R2 adalah 1.61 ampere. Okey, boleh follow saya setakat ini. Now saya mau jelaskan kenapa saya boleh bahagikan V23 tadi kepada R2, kerana mengikut hukum bagi resistor yang berada di dalam keadaan paralel, voltage bagi resistor yang berada pada keadaan paralel sepatutnya sama. So kalau nilai voltage di sini untuk 1 liter ini adalah 9.65 volt, 9.65 volt ini akan diterima oleh R2 dan juga R3 dalam nilai yang sama, dia tidak akan dibahagi dua. Yang dibahagi dua di sini adalah nilai current saya. Current saya akan berbeza. Ini adalah hukum paralel. So, kalau anda lupa tentang ini, tolong cek kembali atau semak kembali nota kuliah saya atau video kuliah saya. Okey, so soalan C saya telah selesai. Saya ke soalan terakhir. Soalan terakhir saya diminta untuk mencari power dissipated by R2. Sekali lagi R2. So kerja saya sepatutnya telah senang di sini kerana saya boleh gunakan P I D2 kuasa 2 didarab dengan R2. So I D2 current yang lalu pada R2 adalah
saya telah cari di bahagian C adalah 1.61 ampere kuasa 2. R2 juga diberi kepada saya iaitu 6 ohm. So power saya sepatutnya akan dapat 15.36 watt. So ini adalah jawapan untuk soalan D. So itu sahaja untuk soalan nombor 6.